Kmal ungil tutau e Mister Tellames, kau me a Mister Uludong, Ria, me a rechad er a media el ngar tiang. Me ng kora tia el beluad er a Belau a mesisiich a siukang er ngii el beluu me kede me de kora omuchel el kmo sus er kid. Me tia kmal kede osus er a kuoll el Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau. Dirrek el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau. Dirrek el mo er a President er a Senate el Baules me a rokui el senators me a Speaker Anastacio me a rokui el delegates. Dirrek el mo er a Chief Justice me a rebek el justices er a Belau. Mo er a ministers me a dirrek el governors me a re speakers me a rechad er a Olbiil er aika el 16 el state er a beluu er a Belau. Kid a ungil medengei el uasei a daitorio er kid, a president er kid a dibus er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Dirrek el attend a bebil er a meklou el meeting el kirel a beluad er a Belau, me kede mereng er a ungil el omerolel me a safe el trip er ngii el bo lmuut er sel kuk kaer el mei er a beluu er a Belau. Kemam a mle Mister Tellames el kuk me oungerachel er tia el press conference er chelecha el Sunday, me kede mereng a suliu a rechad er a media er a bo molengeseu er kid e dongedmokl er ngii er a bek el Sunday me kede kuk mo medengei chisel a beluad er a Belau. Ng ngar er ngii a bebil er a chais el er a Ministry er a Justice el bo dosaod er a uriul, e ng di me domuchel el me ng ua techall el msang a Minister er a Finance, me kuk bo ldung a bebil er a tekoi el kangkei er a Ministry er ngii, el ngar er ngii a kerir a media el mo er ngii e bo lsebechiu el oker, e bo lemerek el orael e ng dirrek el ngar er ngii a chelsang el lebo er ngii, e merekong e kemam kuk ki bo mtake over kung e dolemolem er tia el press conference. Adang e Sadoi. Kmal mesaul e Vice President, e ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui. Ke mla mo kmung a sus me ng diak bo kumelekl. Ak bai di soak e Sadoi el mo omuchel el kora di ouchais er a kuk teletelel a financial situation er a kid a rechad er a Belau er a as of June 30 er a 2019. Kid a medengei el kmo se tia mlo end er a third quarter. Di kot e Moses, a kmo kede ngii a ngklem le ng mla er ngii a memo er ngak er a tobed er a July 5th, 2019, el tia kirel di internal memo el mo er a executive branch only. El di uluuchais er tir el uasei a Ministry of Finance el omes a rolel a ngilai a revenue e ng telkib el diak bo lsebechir sel mo projected el revenue el bla de budget er ngii, me ng mo kora mo reduce a expenditures er a executive branch, me ng mo sebeched el kora mo balance er tia el budget er a kid er a at the end er a year. Tia diak el kora duk se ng panicking. Kuk di measures el okiu sel policy er a president me a kid el uasei a soad el close a books er kid el diak a deficit er kid. Actual expenditures versus a actual revenues or revenue more than expenditures. Sel momes er tia el memo ng di mle internal, el dimlak el effect er a legislative branch, me a judiciary branch, me a ikel kuk bebil er a state government, sel diak el dirrek el ousbech a local revenue, ng di dimlak ki bo mtouch le ng kuk di ngar er a executive branch level. Dirrek el di soak el di ouchais el se tiang a melemolem el process el ki mo ousbech er ngii, el monitor a revenue me a expense on a quarterly basis. E ng ngar er ngii a bebil er a taem el kuk di internal, a ng di klemedengei er kemam a ki orreked a ikel kuk kired el sebecham el orreked, e melemolem el balance er a budget er kid. Di tiang a uchul me aki oltobed er ngii el memo, e Salvador, as of June 30, e ng soak el ouchais el se a overall revenue collection er kid a ngar er a 74%. Di uchul me a kultobed er tia el memo a sel domes er a ikel duk mo ng revenue er a taxes, e ng di ngar er a 65%. E kid a ikel kot el kora meklou el revenue er kid, kid a mlo ngeltengat el ng a uchul me tia ngar er a 74%, ng sel udoud er a PNA, sel ikel fishing days. A bai bla de budget a kekerei, e mo klou a denguu er ngii, me ng mlo exceed er a 1.7 million, e sei kid a uchul me ng sebeched el uase kede ngar er a 74% a revenue er kid. Me ng ulekiu tia kid el kora a revenue el ki mo mes er ngii er a local revenue, E aki mlo tobedii tia el memo el di mlo ouchais er a rebek el chad el uasei aki moreked a ikel unnecessary el expenditure such as travel, e a ikel kuk fixed cost a melemolem el di ngar er ngii, me a kid a kemam a medengei el uasei a skuul a mo soiseb me a education a ki bo melemolem el entertain aike kid el. Aki expect e mo sers el uasei a soal mo er ngii a ngesengesel a ngar er a kmeed el 3 million, over a 3 million a ngesonges er a revenue. Ng di kemam a oumera el uasei ng with tia kid el kora reduction measures el ki bla mnguu el obengkel a executive branch, el obengkel a board el effort el mo collect up, try el collect as much as possible a revenue el ki bong, e plus a reduction e ng mo sebeched el balance er a budget er a at the end of the year. Me ng okiu tia kid el dirrek e a di soak el mo kora ouchais el uasei ng ngera uchul me ng kora telkib el soro collection a revenue, se er a dorus tia el budget e kede mle base er kid a, mle base a ikel justification er kid el base er a increase er a economic growth by 2%. El ulemes a ikel beches el route er a airline, me a ikel major infrastructure er kid el dulatk el mo meruul er chelecha el year a uchul me kede, e a omerael a dirk uaisei, kede dirk project er a kmeed el ngar er a 2%, ng di aika kid a uchul me ng mlo diak el sebeched el nguu, ng di a lsekum ng omuchel a ikel ureor e kede melemolem el ngar er sei kid el omerael el ngar er a 2%. Me a kot e ng soad el ouchais el sel de nguu er a tourist visitors arrival, e a Taiwan a mle increase er a 36%, compare er tir el mo er a last year, er a June arrivals. Tiang a dodengelii el uasei a Taiwan a mle increase a flight er ngii el mo four, mle two mo three, e a mlo four me a uchul mle increase. Sel de nguu er a visitors er a beluu er a mainland China, e ng mle down by 40% compared to last year. Kid a di ungil medengei el uasei a sel tekingel a klou el Sina el uasei ng diak bo er a Belau el prohibit a tourist el mei er a Belau a ta er a klou el bla lerellii, a ta er a uchul, e dirrek el medengei el uasei aika el flight el mla el mei er a Belau a dirrek el mo er a Hong Kong e mei er a Belau, me ng dirrek el uchul me ng diak a kmal tourist el mes er ngii, e dirrek el mla mo kesai. Me kede bai kired el oker er a Ngirmang el uasei ng sebechel el mo kora promote er tia el tourist er a mainland China el mei, ng diak. Sel domes er a South Korea, e ng down by 37%. Tia uchul me ng mlo uaisei kid a uasei ng se er a June 3rd, e mlo stop a Korean Air el fly el mei er a beluu er a Belau. E kid a ungil medengei el uasei ng sei kid el Korean Air a ta er a mle uchul e me ng bring a tourist el mei er a beluu er a Belau. Sel domes er a chad er a Siabal, e ng dirrek el mle drop er a 31%. Tiang a dirrek el dodengei el uasei sel Delta flight a dirrek el kmal mle klou a impact er ngii. Tia kid el Korean Air me ng dirrek el kmal mle klou a impact er ngii. E dirrek el uchul me ng kesai a tourist er a Siabal el mei er a Belau, it's too expensive to come to Palau er chelechang. A debo er a Guam, di ngar less, di 300 a round trip ticket e ke mo er a Guam. E ke 1 week e return el mo er a Siabal. E a debo er a Belau, e kede ngar more than $1,000 el pay er ngii, e se di airline alone, se kid a ta er a cost. Dirrek el osisiu el destination sel domes er a HIS me a JTB, e a mo er a Hawaii, er chelecha el taem el promote er ngii a ngar er a $550. Me aike kid a competing destination er kid at lesser cost. Me ng ta er a dirrek el ungil uldesuel el uaseng, mekera a lebo er ngii a direct flight el mei at lesser cost, ng mo er a lemo sebechir a rechad er a Siabal el mei. Kid a medengei el uaseng, Europe tourist a mle down by 36% compare a last year. E ng oumesingd er tir a dirrek el dodengei el uasei te mle fly el mo er a Korea, e ngar er a Korean Air el mei. Me ng kmal mle klou a effect er a Korean Air el kirel a ngeseklel tia el tourist er kid. Ng di ng ungil a rengud er ngii el uasei, tirke el ngar er a October e te lmuut el mo resume a flight er tir el mo fly el mei er a Belau. Ng okiu aika kid el kora challenge er kid er a tourist, me aike el beches el airline el kid a mle anticipate el uaseng mo oflai er a chelecha el May me a lechub e ng June a mlo diak el sebechel tia el Skymark er a Siabal me ng di mlo diak el sebeched el orechedii el mo replace er a tia kid el Delta me a lechub e aika kid el Korean Air el mei. I understand a sei a ureor a merael e by October e ng kumdasu e ng mo sebechel el fly el obengkel sei kid el dirrek el ta er a airline el bla el schedule er ngii el dirrek el sebechel el fly el mei er a Belau. Me ng okiu aika kid el kora reasons el ki mo omes e a uchul a tia el internal memo tilobed el di mlo melekoi er a executive branch el uase kede mo olengesonges a, mo olengeasek a expenditures er kid, me ng sebeched el mo, dimlak ki bo mtouch a ikel other, le lsekum ng mera el serious el issue e ng kiram el mo ngar er ngii sel power er a president el impound aika kid el kuk budget er a ikel bebil er a department. Ng di kau mera el uase ng diak, sebeched el mo balance a budget er kid, e a ikel major me a ikel main el services er kid a melatk el mo meruul a diak bo le affected el ng sebeched el balance a budget er kid at the end er a year. Dirrek el uchul me aki dirrek el mirruul er ngii a uchul me ng ngar er ngii a ngesonges el revenue e Moses a sel denguu er a sin tax, e te earmark a 10% er ngii el mo er a NCD, el kid a medengei el uaseng ta er a ungil program, e ng di sebechel a access el mo er a sel udoud a kmal meringel er a rechad el mo access el mo er ngii, e medechel el udoud el kmo ng diak el earmark, e ng dirrek el help er tia kid el cash flow er kid. E dirrek el part er a NCD fund a dirrek el bla el earmark er ngii el mo er a tirke el 60 and over, el ikel a health insurance el tirke el 60 and over el mo cover er tir. Me betok aike kid el kora earmark el kirel a revenue, me ng dirrek el mo uchul a ngesengesel aike kid el revenue el kired el mo collect. Me kuk ngak a ak optimistic el sebeched el balance a budget er kid, e diak a bo de jeopardize a kid el services er kid a. Ng ngar er ngii a omelekoi el uaseng, me a kabelment a kmal meterkakl a omengitel a udoud, e ng di diak. Ng ngar er ngii a ikel bebil er a taem el kede mera el necessary me kede spend, e ng di chelecha el taem aki oumera el uase tia kid el measures el ki bla mnguu el rullii, a sebechel el mo sobecheklid er a kuk di chelecha el rak el mo balance a budget er kid er a, at the end er a year, el di ua ikel mla mo merek el rak el kuk tia ki mo oltobed er a memo, kuk di ngar er a internal process er kemam, me aki di tiang a kuk di mle bertelam e Moses e kom mla nguu el otobedii er a tia Belau el ngar er a front page me a medad a ng ungil el kmal transparent me ng kmal soak el somam el mo me a uaisei kid el tekoi. Me ng, that being said, e ak di soak el di dirrek el di ouchais el uase ng diak el, tiang a fiscal responsibility el kid a kired el meruul er ngii. Me ng a uchul me ak mle take a effort, e ng di kemam a melemolem el olengeseu a ikel rokui el department el ngar er ngii a needs er tir, make sure a service er tir a diak el stop. Me ng ngar er ngii sei kid, tia kid el copy er a revenue el ngar tiang, e aki dirk finalize sel report el mo er a Olbiil el by the end of the, by Friday ng mla tuobed, e kemiu a medengei el uaseng every quarter el kiram el provide a financial report el mo er a Olbiil, el hopefully te mo omes a beches el source of revenue el me tmuu er a Belau me kede sebeched el olsiseb el ng tia el chimo el bai el di kekerei el mla di depend er a tourist a bo lebetok me a bo lengesonges a kired el kuk omes er ngii, mo er ngii a different flavor er tia el bai er kid e Salvador. Ng diak di el apple pie me di de selas er ngii el kuk mo soad a techang me kede nguu el mesang, e kuk dikea a tourist me kede kuk stop a rokui el tekoi. Mla mo kired el kuk omes a bebil er a source of revenue el mei er a beluu er a Belau, e omes el uase mekerang bo de. Me ng okiu tia kid el dirrek e ng bai nguu el techall el uase aki mla meet el obengterir a rechad er a dak er a tax, me aki somam el ouchais el uase a lsekum ng dirkak ko file a tax er kemiu er a GRT, e please, e ng by the end of this month, e ng kiriu el file a tax er kemiu, e a lak e a tax a mo after kemiu e ng ngar er ngii a blechoel el melekoi el uase ng diak a ududam, ng diak el soam el harau a tax. Me ak kmal di lmuut el di remind a rebek el chad el uasei aika el tax a kemiu a ambassador er a government el mla aika el tax a omcollect, e kiriu el remit el mei er a government, me ng diak molab el mo pay a bills er kemiu er a bebil er a bills, me a lechub e kom molab el ngasiukang, e uasei ng diak a ududam el harau a tax me a cherei me a next quarter. Aki mo melemolem el oureor el obengkemiu, me aki encourage er kemiu el mei el uasei bo lsebechiu el mei me harau a tax er kemiu, me bo lsebeched el government er kid a lolemolem el provide aika kid el services el mo er a rebek el chad el ousbech a services. Me ng di aika kid e Vice President e a lsekum kora ngar er ngii a ker me a nger e ng bai de bo er ngii. E Sadoi, ng diak a kora kermiu el mo er a Minister Sadang er a uchei er a lorael, e kuk bo dolemolem er tia el. O, hal, Vice, ak medengei el uasei ng tirke el chad er a COFA board a mle report er a last el report er tir e ng ngar er ngii a sel ua mle report el tir el obed er a news e sel amount er a udoud el ua el medechel available. Me ng ngar er ngii a beches el kubang, me ng chelecha el taem, se er a June 28, e ng 296,112,000 a balance er ngii el diak el 281. E di sam er sel bla report er ngii me ng di soak el correct er sei. E tiang a uchul me ng ungil a rengud er ngii a se er a November, December er a last year, e kede mle, ngka kid a Ngirmang el ngar tia, 30 million a bla delus er ngii me a rechad a mle panic el uasei kede mekerang. E kid e tia el bai mla recover sel 30 million, el plus er a ikel bla de withdraw er ngii, kede mla recover el lmuut el go back el mo er a 296 million el kuk klou er sei kid el mle original, mle 265 million, se er a denguu sel 65 million el lodekiar, me ng di soak a report er sel ko di mo correct a ikel a trust fund. No. Kmal ungil a rengum e Minister, le kora ouchais el kmo er a bla dengai el udoud er a compact e ng mo sebeched el realize se 300 million el investment. Ng kirel bla bullshit er ngii. Tutau e Minister, kmal mesaul er a information e. A kilong mo, sel mo er kau a bai mle el mo er a media ng locha diak a urel a. Di, e ng uaisei me ng bai, ng kmal ochotii el uasei a rechad a kmal trans. Ko uasei 296 million a COFA funds er chelechang. A question a se ng ngar er ngii a sebechir el withdraw amount er sel lsekum in case ng mo diak el balance a budget me a lechub e ng kuk mo take care er a ikel emergency needs er kid el mo, kede mo kosekod er chelechang el mo lmuut a September 30. A le Chris, beskak, mo er a second gear me kuk mo answer a kumes er a korrect. E le aikel kede kora melekoi er a ngelsonges er a udoud. E sel aikel fees me a tax er a pachinko me a gaming games. Kumes er sel license el bla issue er ngii er a 2014 el mo er a kombalii. Me a ker a uasei aikel kleuang el license ko me a lechub e ng concession kom mla otobed e ng ngar er ngii sel babier me a sel mla tuobed. E ng locha tela amount er aikel udoud el fees me a lechub e ng tax el mle soiseb sel kot el tobed aike kid el license el mei er chelechang. Lsekum 45,000 a ta el rak e four, e ng locha 270 er a four. Me ng lsekum 214 a lechub e ng 218 el mei er chelechang el tilobed aikel license e ng locha tela fees el bla de realize e tela tax. Sulang. Okay. Mesaul e a kmal ungil ker a kot e me bo er tia el last el kerim. A kot el uchul e el chelecha e kede ngilai a 180,000 er aikel license el aike four me ng 45 each. E diak a tax er ngii le ng dirkak el start a business. E se ungil el ko ker e Uludong el ng sel llach a rechad a di mei aika el license er tir e mo meringel er tir a implement er ngii el ng te require el part er sel llach a se te ng diak lousekoi er a beluu er a Belau me ng kirir el ngar er ngii a survey er tir el ngar er a outside er a beluu er a Belau. Ng di uchei er a loperate, a lopen e ng kirel ngar er ngii a survey er tir er a beluu er a Belau. Me a PNCC me a finance a sebechel el monitor er tir el make sure e ng diak a rechad er a Belau me a lechub e tourist el ngar er a Belau el ousekool. E sei kid el establishment er tir el ngar er a Belau a sei kid a diak el sebechir el rullii el uaseng. Ng di chelecha el bla bo lebekrurt a internet er kid e ng hopefully ng locha mo tekoi. E sei dirrek el sel llach a melemolem el melekoi el uaseng 4% a GRT el kirir el pay er ngii, e dirrek el lsekum a udoud a soiseb el mei, e ng ngar er ngii a blingelel el mo er a rua scholarship me a pension plan me a health insurance. Ng di me lmuut er chelecha el taem e ng di fees, me ng ngar er a annual basis, a lsekum a chad a kuk mo diak el renew er a license er ngii, e aki terminate er ngii, e ngike el kuk interested el chad a kuk show interest er ngii, apply, and then we'll award a license. Me ng chelecha el taem e ng kede mla award, a lsekum by the end er chelecha el year e ng kuk diak a activity er tir e diak el renew, and we'll automatically terminate aike kid a license er tir er chelecha el taem. Sel longeru el ker er kau a sel COFA funds a tia el 15 million a part er a budget er kid, me kede mo melai er ngii el rokir. E a dirrek el part er sel report el ultobed er ngii a rechad er a COFA, me tia kid el report el ultobed er ngii, tia el 15 million a mla take into consideration er a every year el kired el melai er ngii, e earn a not less than 5.5%, e at the end er a year er a 2044, e ng kmeed el ngar er a 300 million a ududed el medechel el kirel a future, me se er a doruul sel CRA er kid e ng mlo bleketakl el uasei, sel 65 million el di ngiluu el mo part er a trust fund, sei a bla de work out er ngii me ng rullii tia el fund er kid el mo perpetual, e base er sei kid el 15 million. That being said, e ng dirrek el bleketakl el uasei tia el trust fund el udoud el 15 million a diak el ngii a kirel engine er a tekoi er a omkedmeklel a budget me a lechub e ng government er a beluu er a Belau. Me kired el ousbech aike el udoud er a compact el grow a revenue er kid me ng mo sebechel el umer sel difference er kid. Kid a se er a dollar er a compact, udoud er a compact, e Ngirmang, e ng mle 13 million aike el direct assistance, e plus er a 5, me mle ngar er a 18 million a dollar er ngii el direct assistance el obengkel tia el 5 million. Se er a de sign er tia el beches el CRA, e mla mo diak a dollar tia el direct assistance, me ng di 15 million a dollar er ngii. Me a uldasu er chelechang a se ng kede mekerang e mo osiik er sei kid el 3 million el additional el mo balance a budget er kid. Me se er a de ki mo, se er a doruul tia el budget er kid er a 2019, e kede mle increase er a appropriation er tia kid el trust fund el mo 15 million, e mlo medechel aike el 5 million el ngar er sei kid el CRA funding el doba el mo balance a budget er kid er a next year er a 2020. Me ng ngar er ngii a, to answer your question, ng, yeah, tia el 15 million a ki bla mtake into consideration er a drawdown, me sel plan er kid el obengkel a money managers er kid a se kede mo melai er tia el udoud er a every year. Engdi a ki blechoel mengiil er ngii el mo sel last el August, September e melai er ngii, so that it earn more interest e kemam mo melai er ngii. Sei kid a kora process er a plan el in place. Sulang Minister Sadang, e tia el kirel sel memo er kau el kirel a freeze a executive branch. Tiang diak el bo el affect er tirke el vendors el government a kirel pay er tir. Bador a kmal diak a ngera el effect er ngii er a cash flow er kid a kuk bai kmal kuk flow er tia el budget er kid, ngar er ngii a surplus er kid el medechel el dolab el pay er a vendors. Aki bai olengit er a vendors a se mereched el submit a invoice me menga ududiu le ng kmal diak a issue er kid er a cash flow er kid er chelecha el taem. Tia ki kuk di mo bai balance a budget er kid er chelecha el rak, ng di rolel a invoice el mo er a, me a payment er tir a kmal diak a issue er kid el kirel. Bai diak el kirel, bai diak el uasei a kemam a kabelment a belsam. Diak ki belsem until a ki receive a invoice e kemam a mo belsem. Sulang Minister, betok a chad el di omdasu el kmo tia kid el memo er kau el tilobed a uchul me a rechedam er se er a off island, e te ultebedii a tekoi el kmo sei kemiu el ousiobai a kirir el mo hire a tax er tirke el chedemiu el chad er a ngodech el beluu er a ikel ududir a bo mui el hire a tax er tir a mluut el deduct er se gross revenue er kemiu. Kmal mesaul e Salvador, a kot e ng aki ngka el beches el acting director er kemam a mlo start el omes el uaseng mekerang aki implement er sel ki mdu kmo ng full 100% compliance. Ng mlo review a ikel rokui el llach, e review el uase te ngera me a ngera el siobai a in compliance el obengkel a tia el llechul a tax, e te ngera tirke el duk me se ng te frequent el blechoel sel end er a quarter e te mei el uase ng diak a ududam, me ng diak ki mechar a tax, ng mo next me aki kuk mo remurt. Le basis sei kid e ng discover er tia kid el llach el uase ng diak de deduct sel 5,000 el ududir a rechad er a ngodech el beluu. Sel llach a kmal mla er a sel duk mo ng findings er a tia el legislation, e ng di sel bo er a chedal a bill e ng dimlak. E le ng tia kid a reasons. A uchul me ng dimlak lolechang er a chelsel a chedal a bill a mle encourage er aika el siobai me te hire a local chad el mo oureor. Me ng mle tirke el kuk oungerachel er a tax sel taem a locha di ulemes er a sel kora mle draft el bill el rirellii a form, tia di mle form itself. Ng diak el sel form, sel mechut el form el omomes er ngii a di lluches er sei kid el 5,000 me a chad a te di nguu el mei e plug er ngii e minus a 5,000 e pay er sei kid el difference. Me lak ki mla eliminate er sei kid el form e ngak a babilngek a bo kultobed er ngii el mo Olbiil, de ouchais er tir el uase aki mla stop er ngii, me a lsekum kuk ngar er ngii a intention er tir el mo meruul er ngii el mo allow a up to 5,000 or more, and that is up to them. Di kuk role er kemam a apply er sei kid el. A di kuk mlo kngtil el uase a mle kiram el kora mesterir a notice er a rechad el kora business el mo sebechir el kora adjust, se kuk dimlak el mlo diak el sebechel me aki aiamar, e ng di a llach, me se aki find out el uase ng diak el kirel uaisei, ng kiram el right away, a kiram el implement er ngii el mo er sel moktek er ngii. E ng di soak el ouchais, within a 5 year span, e ng more than 2.6 million a government a mle lose er sei kid el, just because of that. Soak el ouchais el uase dirrek el kmal klou a implication er ngii er a kuk tenguu er a tax revenue. Of course, e kede medengei el uase a siobai a ousbech er ngii el kirel a saving a bebil er a udoud for other improvement, e ng di a llach, me aki kuk di melemolem el implement er ngii until a Olbiil a say otherwise. Se Minister, di tia ko a mlo subii sel taem el kau a ultebedii a memo er kau el freeze a expenditure er a government. Tia kmal before el lak bo, tia kmal, se kmal er a bo ltobed a memo er ngak me lak bo. Tia kid a last, Minister, tia el tekoi er a housing a kmal mla mo klou el kora ngar er ngii a rraureng er a rechad er a beluu el kirel. E a part er sei kid el llach el kirel tia el housing program a kirel sel Housing Commission and Center el submit a information er kau el kirel a loan, e ke mo oltobed a udoud el kirel aikei. Te ngar er ngii a chad el omdasu el kmo tia el udoud a mla mei er a beluu er a Belau, e ke mla nguu el invest er ngii er a ta er a basio, e mla interest er ngii e diak mo ouchais. Ng sebechem el kora ouchais el kmo tia el 15 million, ng ngar er a Taiwan, ng ngar tiang, ng ua ngera teletelel a bo loltobed a udoud el harau er a rechad el tir a melai tia el loan el omekedechor a blirir. Kmal mesaul e Salvador, a kot el uchul a tia el loan a dirkak ki execute er ngii. Ng ngar er ngii a ikel process el dokiu ngii, e ng mo sebechel a udoud el mei er a Belau. Me a kot e ng a uchul me dirkak rurt el mo execute er ngii, sel ke execute er ngii el mo merek e ng sel commitment fee a mo start el ticking el Belau a mo harau er ngii. Ongerung e ng require a obis er kemam el nguu a legal opinion er a AG el uasei a loan a sebechel uaisei. Me ng okiu a ikeikid el two, e ng soak el ouchais a se ng sera bo el pass a seikid el llach, e a last week a ki ngiluu a opinion a AG el uase ng sebechel a sebeched el proceed with it, me chelecha ki communicate el submit a ikeikid el rokui el information el mo er a ICBC Bank. Me ng once sel finalize er ngii, e execute er a agreement, e a udoud a become available. Sei a process er chelechang me a udoud a diak el ngar er a Belau. Me a dirkak approve er ngii, le kmengiil er tia el llach el mo er ngii. A ongerung e ng sel udoud a dirrek el once el submit aika el rokui me le approve a loan, e ng diak el sebechek el otobedii unless e ng ngar er ngii a babilngel a chad er tirka el chad er a commission el mei el ouchais er ngak el uasei, aika kid a tela el udoud el mo er a development bank, aika kid a tela el udoud el mo er a housing authority, me a kutobed el mesterir aike el teblo el bank. Ngak a diak a klisichek me a diak a ngera el kultuil er ngii, a kultuil er a babilngel a tirka kid el chad er a commission el ouchais er ngak el uasei ngera el bank a mla ready, e tela el udoud a sebechek el disburse el mo er aike el bank. Me ng kmal ungil a ker er kau, ng di a udoud a dirkak el mei, e ng dirkak kim sign er ngii, me a dirkak kim approve er ngii, me sel bank a dirkak el approve er ngii, me a ureor a dirk merael. Me ng bai klou el issue er chelechang a tia kid el uaseng, kede appoint er a rechad, a Senate a confirm, sei kid a bai issue er chelechang. E I understand a se a President a mla address er tia er a last el press conference, e mla send a ngak el mo er a Olbiil el uase a tirka kid a bla appoint er tir, so aike el ngercheliu, at the meantime, e a commission a melemolem el oureor. Ng di udoud a dirkak el mei, le ng dirkak ki finalize er sel aike el rokui el requirement er a loan, el mo sebecham el execute er a loan. Mesulang Minister, Minister Sadang, kak mla se sel Housing Commission a mo oltobed a information el eko el mla se ng tela el udoud a obo mo oltobed. E ngera role er a Palau Housing Authority me a National Development Bank er chelechang? Me a kuk ngera role er tia el Housing Commission? A rechad te mo er a Housing Commission e apply, te mo er a Palau Housing Authority me a lechub e te mo er a NDBP, le ngak a milengedecheduch er a chimo er a rechad er a board er a Palau Housing Authority, ng kora dirkak a information el mo er a board el kmo ng ua ngera bo el execute er tia el loan application process. Mesulang e ke mla ngoikak el mo er a committee el diak member er ngii, e ng di ak ngar tia el di, er a kmeak milengedecheduch er ngka el lawyer er a obis er a President. Sel domes er sel llach, e aike el, tia kid el committee a ua el kora dirrek el kirel approve aike kid el loan. Me ng ak mengiil er a baklai el mei e le ng ak omdasu e a mo orechedii tia el ureor, a tia el commission a di ngmai aike el loan el mla approve aike el teblo el bank, a Palau Housing, el di kmal me re-approve, di kmal me lomes a lungil er ngii e te kongei, e sei kid el base er aike kid el kengei er tir, e tir a luchesii a babilngek el mei, a babilngel el mei er ngak el uasei, aika kid a ki bla bo kdak aike el teblo el institution me mnguu a tia el udoud el msa Development Bank, e mnguu tia el, ng di ng kirel a tia el Housing Commission el make sure aike el approval process el blo er ngii aike el teblo el bank a in line el obengkel tia el llach el uasei ng mera el kirel 1%, e a priority el kid a mla identify el mo er tirka el base er sei kid el loan a mle follow. Me ng diak el, tia el, a kuk denguu er ngak e tia el commission a diak el, they don't need to reinvent the wheel. Bai kirir el oureor el obengkel aike el teblo el institution el already te mla ngmai a application el mei, e di reconfirm el uasei ng mera el follow er a process, and then sel approve me a babier a mei er ngak a udoud a tuobed el mo er aike el teblo el bank. Ak bai mle meet el obengkel a president er a Development Bank er se er a Monday, e they are ready. They're ready to fund at least ng 50 el tirka kid el first time homeowner, ng ngar er ngii a chetemir a omerek a sumeng er tir me a rokui. Me ng kmal di mo er chelechang er tia kid el commission el mei, mo oureor el obengkel aike el teblo el bank, e sel kengei, ng diak a, me ng, ulekum a kungerachel er sei kid el commission e ng ngerechelek a di mo oureor el obengterir aike el teblo el institution e approve aike el, provided e ng okiu sei kid el llach el mla meskid a guideline el kirel. Sulang Minister Sadang, el tia kid el tekingem el mla tuobed a mo telkib el Ngosuterir a rechad er a beluu el mo understand er tia kid el process me a udoud el kirel a housing. Ng kora di mle ikakid e, Mister Vice President, a question el mei er a Minister of Finance. Ng bai mla ngmai a temam el rokui e. Oi, Mister Tellames. Bai di oureng a sulel a Minister Sadang el mla mei me ng kuk smaod a ikakid el kuk bebil er a meklou a ultutelel tekoi er a ministry er ngii. E bai me ng mla mo sebechem el merael e Minister, e ki bo lemolem er tia el. E a kot e soak el omuchel el uaseng kemiu a mla er Belau me kede mla er tiang e ng mo kmal mo mesesai a eolt er tia el mlo merek el weekend. Me ng kede dirrek el omais e ngar er ngii sel mlo ngkangk el rael er a bebul Ngaraard er se er a Sebadong a kumtab el di tilemellii a rael, el di mle ledokedekii a rael el rokir me ng di mle seikid a okedong a mei me ng tilobed a rechad er a public work el mlo me te kudmeklii. El dirrek el mereng a sulel a governor er a Ngaraard el dirrek el ngii me a rechedal a dirrek el di mle mereched el mo er a site e te oureor er ngii me ng di mle seikid el weekend e ng mo sebechel el mo lmuut el mo ungil me ng mlo a rechad a melemolem el sebechir el ousbech er ngii. Ngar er ngii a ikel bebil er a ulengkangk er a meliuekl er a Compact Road, ng di ikel a di mekekerei e diak el sal dimlak el kuk el blak er a rael me ng sebechel el melemolem el merael a traffic me ng kede mereng a sulir a rebek el chad el rokui el tir a mlo sebechir el oureor el kudmeklii a roled me a rebek el chad er a beluu a sebechir el omais el mo er a ikel lebo er ngii e selbakl. Kemiu a rechad er a media, a president er kid a dibus, ngar er a omerael el kumtab el uaseng locha ngar er a Merikel er chelecha el taem. E ng di osisiu el taem e ngak a dirrek el tilobed er Belau el mla er a ikrel Belau el kuk mla er a invitation er a kabelment er a Taiwan. E mle er a tia el mlo merek el Sunday er a ongeru el ureor. El me ng ua blo el ta el sils, ng eru el klebesei el president a dibus, me ngak a dibus, el ika ikid el meklou el ureor a uchul e aki kede omais el mengedmokl er a ikrel Belau. Me ng uaisei kid e a ngka kid a Mister Uludong el ngar tiang e kmal mereched el oltobed a news el uasei a Belau a ngar er a remote control, ngar er a ngklel. E ng di me ng uaisei kid e ng di ng soad el ousbech er a techall e ouchais el uasei a beluu er Belau a alta e a president a dibus me a ngak a dibus, e ng di ureor er a kabelment el rokui a di melemolem el di mekedmokl er a bek el sils. Ng diak a kora mo ourebetakl er a teletelel a ureor, le ng sei kid a teletelel ng mla mo er ngii a dengua me a rokui el tekoi a di ngar er ngii. E ng di me ng uaisei kid el soad el ngar tiang, e ng di dirrek el meklou a ngerechelel a beluu er Belau. E a president me ngak a omtechei er a kabelment er Belau el kired el melemolem el mengedmokl a ika kid el meklou el ureor er a beluu er Belau, a lebebil e kede mo er a ikrel Belau el mo mengedmokl. Me di bo el meklou a rengrir a rebek el chad el kirel a ua ika kid el tekoi. E de assure a rebek el chad el uasei a rokui el ureor a di melemolem er a bek el sils. Me ng kede ngar sei kid me bai di bo kuchais a bebil er a milekedmokl er a kim ngar er a beluu er a Taiwan. Mlo er ngii a techellek e kemiu a rechad er a media el mo meet er ngike el president er a beluu er a Taiwan, a President Tsai. E dirrek el mlo er ngii a techellek el mo meet er tirke el betok el ministers er ngii, ngar er ngii a Minister er a Foreign Affairs, me a dirrek el Minister er a Interior, Interior a sel kuk ministry el oungerachel er a rebulis er a beluu er a Taiwan. Dirrek el mlo meet er a Minister er a Justice, a Justice er sel beluu a kuk ministry er ngii a kuk korrurt er a obis er a Attorney General, me aike el tekoi er a rua drugs, me aike el kora meklou el investigation er a beluu er a Taiwan, aike kid a kuk ngar er a under er a Ministry er a Justice er sel beluu. Dirrek el mlo sebeched el meet er ngike el Minister er a Oceans el ngii a kuk oungerachel er a tekoi er a Coast Guard me aika el tekoi er a daob er tir, me dirrek el ngar er a eungel aike kid. Kid a ng oeak tia el ministry er kid e kede mlong el mo sebeched el kuk mesaod a bebil er a meklou el tekoi el mo kangkei er a aike kid el ministry el blo de meet er tir. Me kom medengei el uaseng ngar er ngii tia kid el ureor er a CCTV camera el ngii a kede ousbech a ngeso er a kabelment er a Taiwan, e sola e kede mocha start el mocha implement er ngii el program er a beluu er a Belau. Sei sel mo oinstall aika el camera er a bkul a rael, me a dirrek el ikel bebil er a basio er a chelsel Oreor me a Irrai el moktek er ngii a uase bo el sebechel el ngar er ngii e meluich el kora provide a ungil el tekoi er a safety me a security el kirel a beluad er a Belau. A kumerang el uase ng kmal mo klou a lengesuir el kirel a blil a bulis, ngka kid a director er a blil a bulis el ngar tiang, me a dirrek el director er a NEA er a ikel kuk loureor el tir a mengetmokl er a bek el sils. Aki dirrek el mlo mengedecheduch el kirel a tekoi er a training el mo er a rechedad el redetective er a NEA me a redirrek el tirka el bulis er kid. Me ng diak lokor el di kmedung e ngii a kuk mo er ngii a kuk babier el mer kid e kede mo sign er a MOU el obengterir el kirel a melemolem el collaboration me a cooperation er a delongeled, me ng mo sebeched el kaingeseu e tir a olengeseu er kid el kirel a lmuut el training el improve er a ureor er a klebulis me a law enforcement er a beluu er a Belau. Dirrek el tiang a meketeketang el ongtid el mo er tir, e sola e chelecha el taem a ki di mengiil er a MOU el ngar er a beluu er a Taiwan el mei, el bo dekedmeklii el mo sebeched el ousbech er tirke el pathologist er tir el mo olengeseu er kid er aika el kuk urered er a beluu er a Belau. Kemiu a medengei el uase recently e ng mla er ngii a incident er a beluu er a Belau el mlo smecher a chad, e sola e kid a diak a repathologist er kid, me kid a blechoel el ousbech er a re expert el ngar er a Guam el mei. Unfortunately, e sel taem e ng dirrek el dimlak a re expert el ngar er a Guam, me kede mlo tames el osiik er a rechad el mo bedul a Hawaii, e mlo el mo diak el sebechel. Me kede dirrek el bai mle approach er a government er a Taiwan, me tirka kid el, while e sei kid el incident el kulekoi er ngii a mlo diak el sebechir el me ngosukid er ngii. Engdi tirka kid el mla kongei el mo mengetmokl er sei kid el arrangement me ng di kmedung a MOU a bo el send er ngii el mei, e kede mo dmak e kudmeklii e sain er ngii. Me ng mo sebechel el ngar er ngii a ua ikei kid el kora meklou el kodall el soad el mo medengei el uase ng kmal ngar er a uchul a kodellel a chad. E kede, a rechad er a beluu er a Taiwan, a re expert er tir a mo sebechir el mei er a beluu er a Belau el me olengeseu er kid el kirel a ua ikei kid el ureor. Dirrek el sel kuk visit er kid el mo er ngike el obengkel ngike el Minister er a Oceans el ngii a oungerachel a tekoi er a re Coast Guard me a rebulis er a daob er a beluu er a Taiwan. E dirrek el mlo sebechemam el mengedecheduch el kirel sel patrol boat el bla lekengei el olengeseu er a beluu er a Belau el kirel. Me aki dirrek el mlo recommend el uase mluut el telkib el ngodechii el mo sebechel me kilo a blil a cheluchul me ng mo sebechel travel a long distance. Kid a medengei el uasei sel bebil er a taem e aika el beluad er a Southwest a mo meringel omerael el mo er ngii, mo metemall aika el teblo el meklou el patrol boat er kid, sel bo el metemall e ng mo diak a rolel e debong. Ng ungil a rengud el uase ng mla mei sel, se ngera ngklel, Okeanos, sei kid sel mla mei el dirrek el mo sebechel el olengeseu el mo bedul aika kid el teblo el beluu er a Southwest. Engdi a moktek er kid a uasei tia kid el bilas el lomeskid a beluu er a Taiwan, sel lemei e bo el sebechel el meklou a blil a cheluchul el ngoikid el mo er a ua ikei kid el cheroid el beluu. Sei kid a dirrek el ki blo mengedecheduch er ngii me ng dirrek el mlo ungil a cheldecheduch el kirel. E a ta er a modengelii el klou el tekoi a President er a Belau a recently ng ultebedii sel executive order er ngii el uase bo dungil mengetiit er a rechad el ngar er a ikrel Belau el mei el kora ngar er ngii a criminal record er tir me a mekngit el teletelir, bo lsebeched el ban er tir er a melakeb el siseb er a beluu er a Belau. Me aki dirrek el ta er a cheldecheduch el ki blo mtouch er ngii a uasei bo dekaingeseu kid me tirke el kuk ngar er a law enforcement er a beluu er a Taiwan, bo lsebeched el ungil share information er a delongeled. Me di el ngar er isei kid el olengeseu er kid el melangch er a uase te ngar er tirke el tir a diak el kired el kongei er tir el me soiseb er a chelsel a beluad. Le ngka kid a Mister Uludong, sel ta el letuu er a beluad e ng kuk mocha telkib el chetituokel e ng kuk mocha ngar er ngii a process er a tekoi er a llach el derurt er ngii, including er a mo er a court me a ngerang klel me ng soad el osiik a rolel e bai di medal e kede tomer er tirke kid el ua el kora mekngit a chisir me a lechub e te kora involve a criminal activities er a ikrel Belau me ng diak bo letuu er a chelsel a beluu er a Belau. Kid a already ngar er ngii a mesisiich el llechud el uase a rechad el tir a ngar er ngii a felony record er tir a diak el kirir el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Kirir el tuobed er a beluu er a Belau, ng di sei kid ng kuk ngar er ngii a process el kuk kired el mo eakngii e mocha follow er ngii e kuk send er tir el oltobed er tir er a beluu er a Belau. Me aike kid a bebil er a ki bla mchedecheduch el tekoi, a di sel soad el kmal techel a milkedmokl el uasei ng tia kid el klausechelei er kid me a beluu er a Taiwan, e solang el lmuut el mo mesisiich a cooperation er kid me a collaboration er kid er a tekoi er a law enforcement, me te dirrek el mo olengeseu er kid er a betok el bek el bedengel a training. Kid a medengei el uasei chelecha el sils e te kmal betok el ngeleked a ngar er a skuul er a Taiwan er chelechang, e a tekoi a uasei chelecha el mei el school year, e te mo over 100 el students a ngar er a beluu er a Taiwan. Le ngar er a ikel kakerous el skuul er a beluu er a Taiwan el, e dirrek el, by the way, ak mlong e mlo er ngii a techellek el obengkel a ambassador er kid e meet er a rengalek er a Belau el ngar er sei. Te ngar er ngii a mla graduate er a skuul er a Taiwan el olab a master's degree er tir er a bek el bedengel a omesuub. Me ng kumtab el uasei ng dirrek el tirkang a return el mei er a Belau, el a dirrek el mo mengetakl a bebil er a ungil el ureor er a beluu er a Belau, e a lorael el mong e ng diak lokor el dirrek el betok er tirka kid el ngeleked el tuobed er a Taiwan a mei er a Belau e mo er a kakerous el ureor er a chelsel a beluu er a Belau, me kede kmal appreciate er sei kid. Dirrek el di kdechelii er sel uasei te ngar er ngii a rengeleked el kuk ngar er a sel Naval Academy er a beluu er a Taiwan. Sei kid a dirrek el support er kid el kirel me ng betok a kakerous el ngeso el oeak a tia kid el kmes el klausechelei er kid me a Taiwan, e a tia el kabelment er a Taiwan a olengeseu er kid el kirel. Ngak a ngiltiterir tirka el teru el merreder er a ureor, el merreder er a rebulis el mei, me a dirrek el merreder er a NEA el mei. Le kemiu a rechad er a media, kede ousbech a ua ika el techall el dirrek el kuk ouchais a meklou el chisel a ureor el ngar er ngii. Ak medengei el kom kmal blechoel interested er a tekoi er a ureor er a Ministry er a Justice. Engdi me ng uaisei kid, engdi soak el uchei er a bo longedecheduch. E ak di ouchais el uasei ng uaisei kid el kmal sel ledubech a klou el tekoi er a beluu er a Belau, e kede kmal orreched el mo e melai a information el kirel. Me ng uaisei kid, engdi ak dirrek el di soak el di ousbech er tia el techall e meketeklii el uasei ng uaisei aika el tekoi er a investigation a dirrek el sensitive el tekoi, especially a tekoi el kirel a kora gangster, a tekoi er a drugs, me a dirrek el gangster er a telemellir a rechad, especially sel ngar er ngii a kodall. E ng diak el beot el tekoi el di otobed a information el mo er a buai el rokui. Le ng kede uaisei kid e a chad er a Belau me ng ngar er ngii sel kora omengull er a delongeled el diak el soad el kora di ouchais a ngklir a rebek el chad, le kede di kauchad er a delongeled el meliuekl. Me ng uaisei kid, engdi a ureor er a tekoi er a investigation a melemolem e merael, e sel bo lemark a tekoi e tir a blechoel el otobed a report er tir me a result er a investigation er tir, e ng mle odars el mo er a obis er a AG. Me tirkei kid a kuk ngar sei kid a kuk decide er a uasei a ultutakl el mo er ngii me a lechub e ng diak. Ak dulii sei, e merekong e bai oiuelii a Mike el nguu el msang a director er a blil a bulis, Alonz, me ng kuk mo smaod a bebil er a meklou el tekoi el kuk urerel er a klebulis er a beluu er a Belau a kuk mla ngoikid el mo er ngii. Me ng nguu tia el Mike el nguu el msang, kuk di bo el brief er kid er a bebil er a chais, e merekong e kuk nguu el msang a director er a NEA me kuk bo el adang. Tuta Sadoi, kau me a Ngirmang, e ngak a mle kmal di mo share a ikel crime statistics report. Kede omuchel er sel 2017. Ak oba 2017 el compare er ngii er a 2018. E mla er ngii a reduction er a crime er a 2017 versus a 2018. It came down by 21%. Ng ngar er ngii a bebil er a ikel crime, especially ikel tekoi er a FPA, sel llechud er a Family Protection Act. Aike instead of bai mei er eou, ng mera el mo er bab. The overall comparison, a crime rate a mle er eou by 21%, 17 to 18. Ng ki dirrek el mle compare a 2018 up to June er a 2018. Me el rak er a 2019 er a January el mo June. Aki dirrek el omes aika el record me a statistics, e ng dirrek el mla ongengetii er a 14% versus er a last year, 2018, from January to June, and this year from January to June, crime rate came down by 14%. And yes, sei kid el udoud er a Family Protection Act, a sei a di chimo el ngilasech er aika el rokui el crime statistics. Aika kemam a omes er ngii el kmo ng ngar er ngii a ungil el ureor, le ng a ngar er a mong e kid a rechad er a Belau a blechoel di tekoi er a blai. Ng diak el sebeched el mo er a buai e mesaod a tekinged er a blai. Ng di tia el llach a kmal mesisiich el llach e le ng mo diak el necessary el chad er a blai a report er kau. Ng sebechel a neighbor el di rongesii a rrodech e report er kau a rebulis a mong. Tia el udoud a dirrek el kmal mesisiich el me sel initial report e ngike el victim a mle mesuld er a ultutakl a diak el sebechel. Ikel no drop policy. Te di mo er a kerrekeriil el mo mesaod er tir. Me dirrek el kuchais el uasei aika el tekoi er a rechorech, me a omelim el rrom, me a omelim el rrom er a remekekerei el ngalek a dirrek el mla meriou. E sel kuk te mo dongu er a tekoi er a rechorech, a dirrek el kmal klou a lengesuir er tia el drop er a tekoi er a rechorech a dirrek el ureor er a NEA. Aika kora kaubuch el tekoi el sel lsekum ng merael el mo klou a rechorech, e kemam a dirrek el, a kemam a rechad er a NEA el mo se ng locha mla mo kora klou a drugs, le tirka el meruul aikang a dirrek el olab el support aika el habit er tir el omelai a drugs. E le aki dirrek el omes el uasei ng ua el meringel a cheral aika el drugs, e le ng mekesai, kmal mekesai me a rechad a mo merechorech el osiik a udoud el mo support er tia el, me aki dirrek el omes er ngii el uasei tia kid el mesisiich el ureor er a tekoi er a NEA a dirrek el contribute el mo er aika el statistics er a crime, especially er a rechorech el meriou, merael meriou. Aika kid a di sebechek el kora share el eko er kemiu e el ngar er ngii a ngodech el ker me a lechub e ng comment el kirel a blil a bulis e ng sebechek el mo kuk. A le kuk nguu msang a director er a NEA me le kuk kora di mo meskid a bebil er a meklou el ureor el longedmokl e merekong e dang e dolemolem. El tutau e a media, me ng kmo sei a NEA a mla mo since 2015 e ng assemble e start el oureor. E se er a kim start er a 2015 me a mle klou challenge, e mle klou demand me a supply el mla er ngii er a beluu. E chelecha el taem, telkib el mla olenganget a demand me a actually a telkib el mla rise a convictions me a drug convicts el kelebus e dirrek a mla omerek a sentence er tir e tuobed. Ng di sel threat er a tia el mekngit el klalo el me soiseb er a Belau a kmal dirk klou, e bai mla lmuut el mo klou. Kom mla mesa aika el open source media el ouchais el kmo se tia el Pacific, tia el debed a tia a highway er a drug trafficking. It goes both ways. Mla er a Sina el mo bedul a Merikel, me a Merikel kuk me oldengelengel el mei er a Australia me a New Zealand. Aike el meklou el shipment a lsekum ng kmerd er a Belau e te rousing, klou a techelled el metik er ngii, ng di at the same time klou a telemellel. Me aika transshipment points. Mo er aike kid el meklou el beluu, el meklou a population er ngii. Ng di ngar er ngii aike kid el kuk kmerd er a Belau el mei er sel population er kid el ousbech. A challenge, a klou el challenge el kim chelebangel er ngii er chelechang a kmal mla mo kekerei information el mei ouchais er kemam me se ng ngar er ngii, e sebechel ngar er ngii a klalo er ngii me sebecham el mo. Ng di bai after a ki mla medengei me se ng kuk ngelekel techang a mla mo victim, kuk mla mo addict, kuk, you know, ng techa el redil, techa el terir a rengalek a mla kuk mla mo mechetakl. Aike kid a ki mes er a bek el taem e blechoel oker me se ng ngar er ngii me ng ngesonges a information el mei ouchais er kemam er a uchei. Ak ngar tia er chelechang el kmo se me de lmuut el mo ungil meskid e de kaingeseu le ng kmal di soiseb e tomellii a one el ngeleked e ng sei a muchel a rakt el mo er a telungalek el rokir me tia el population er kid. Me di kmo mo er sei kid me ng ngar er ngii a ker e. A uchei er a kom ua kuidii a Mike el eko er kemiu a rechad er a media e dik, I guess aike el bla lsaod a director er a blil a bulis me a director er a Kuon er a NEA. Ng meskid a siasing el uasei, while e ng ngar er ngii a issue er a rebulis er a beluu er a Belau. Kemiu a medengei el uasei a bek el incident el involve a bulis, e ng diak lokor el me tuobed er a simbung me a media me kede mo medengei. E soak el ouchais er kemiu el uasei a rebek el bulis el mla kuk ngar er ngii a telemellir er a ureor, a disciplinary action a mekedmokl el kirel a bulis. Me sei kid a bleketakl el tekoi. Me ng kid a uaisei kid e kid a di chad el bek el chad me ng kuk ngar er ngii a ikel kede oureor e kuk ngar er ngii a mo klitechetud er a ureor, me sel bo el uaisei kid, e sel bo er a attention er a director er a blil a bulis, me a lechub e ngike el merreder er sel ureor. E ng, e aki mo medengei el kirel, e mo er ngii a action el kirel ngikei kid el bulis. Me ng uaisei kid e ng di ngak a oumerang el uasei overall, aika kid a statistics el diak loutingaol. Overall, e a urerir a rebulis er a beluu er a Belau a mesisiich a urerir a rebulis. Me kid tia el di ultuil er aika el statistics a crime rate er a beluu er a Belau, e ng mla drop a crime rate er a beluu er a Belau. Kede sel overall el statistics el lolekoi er ngii a director a uasei se er a 2017, e de start el keep a record er kid. E a 2018, e kede milsang a drop er a overall crime rate er a beluu er a Belau by 21%. E le kede kuk, kede ngar er a chelsel a 2019, e mla mo merek a first el 6 months. Me aki uasei ka kuk bo mngai a first el 6 months er a 2017, me a 2018, me chelecha el 2019. E kuk make a comparison el kirel. Me tirka kid el dirrek el ouchais el uasei sel mcompare er a every year er aike kid el first el 6 months, e kede mla mes a drop er ngii. Me a kulengit el uasei dirrek el kemiu a rechad er a media dirrek el mouchais er a rechad er a beluu el uasei sei kid a klisichel a urerir a rebulis el kirel a tekoi er a security me a safety er a rechad er a Belau. Me ng yes, aki kongei el uasei ng ngar er ngii a ikel kuk kora mo klitechetul a urerir er a remedestal a rechad er a ureor. E ng di overall, e a kumerang el uasei a urerir a rebulis er a beluu er a Belau a mesisiich with what they have. Yes, ng soak el dochelir sel uasei ng kmal ungil a lluut el mo betok a rechad er a ureor, e lluut el mo ungil a dongu er tir, e bo lemesisiich a bo lebetok a klekedellir er a teletelel a ureor, e ng di ikel tir a ngar er ngii a ikel ildisir a rebulis el ngar er ngii er chelecha el sils, me a ikel equipment, me a dongu er tir er a ureor. E kede tirka kid el lousbech aike kid el rokui, e merekong e blak a rengrir el oureor, me ng drop a crime rate er a beluu er a Belau. A di lmuut el soak el dochelir a uasei, ng di se overall crime rate, e ng di sel obo er a specific el areas, e ng kuk ngar er ngii a ikel area el kuk ngilasech a, kuk bedengel a crime el kuk ngilasech, me a ikel kuk mle meklou a drop er ngii. Aike kid e kid a melemolem el, te melemolem el blak a rengrir el oureor, el osiik a rolel el lmuut el oba tia el crime rate er a beluu er a Belau el oba el mer eou. Kid a soad sel bo lak a ngii di el delengerenger er a beluu er a Belau. Sei kid a, of course, e ng kmal soad, e ng di kede medengei el uasei ng locha diak a chimo el beluu er a beluulechad el diak a delengerenger er a chelsel. Me a all we can do a osiik a bek el rolel me a cheldechuul e oba tia el prevent a rokui el tekoi er a delengerenger el oba el mer sel kuk er eou el sebechel. Sel kuk tekoi er a drugs el losaod er ngii a director a Kuon. Ngak a ak medengei el betok a dorrenges el tekoi er a drugs er a beluu er a Belau. Me aika kid el mla btechem er a airport me ker me ker. A kumerang el uasei ng dirrek el blak a rengrir e mesisiich a urerir a ldu me aikang a sebechel el obtechem. E ng di tiang a melemolem el challenge er kid el chimo el beluu el rokir. Ng ua ikel bla ledung a director el uasei, te blak a rengrir el oureor el mo er a ikel bkul er a bab el sebechir. E ng di a kumtab el uasei ng diak el sebechel di tir, e kudmeklii tia el ureor el torbengii tia el tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. A rokui el chad a kirir el mo locha chimorir er a chelsel. Te chad er a NEA le tirka kid a leader tia el fight er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. E ng di dirrek el ousbech er a ngeso er a Attorney General el kirir el mo blak a rengrir el oltutakl er a rechad. E dirrek el ousbech er a court el dirrek el mo meringel a belsel er a ua ika el tekoi. Me dirrek el ousbech er a Olbiil er a Kelulau el remuul a belsel a ika el tekoi er a mekngit el kar el mo meringel. Ak mla ta el kurrenges e Mister Uludong e ke mesaod er a uasei ngera me ng mo uaisei. Alii, ng diak dobes. Sel meringel el blals er a beluu er a Belau el ngar er ngii er chelecha el sils, se kirel a trafficking er a mekngit el kar. Trafficking only. Sei kid e ng automatic, regardless er a uasei ng ua ngera klungel el klalo. Ng automatic el 25 years. Ng di sel mnguu er a possession, me a lechub e ng conspiracy to, se ngerang klel, conspiracy to traffic, e sei kid e ng di keberruul el nguu a belsel el mer eou. E msa sel klou el leeway er a court, me a rechad er a rultutakl, a re AGs, me a re public defenders, el negotiate aika kid el tekoi. Me te blechoel el dum, me ng blechoel te mo oltaut er tir er a possession, me ng mo er ngii sei kid el klou el techall e a rechad a di ngar er a probation, me a lechub e te kuk di mla tela el buil, lechub e sei kid. Me ng kede olengit er sei kid el uasei lluut el mo er bab a klebesengel sei kid. Me lak a sel lebo er bab e ng mo diak a techellel a kmo ng tang el oba tia kid el kelebus er a tekoi er a mekngit el kar el oba el mo er sel sorir. Me ak mo ikei kid e sola e a kumes er a taem e ng di mera el mong, bai knguu a techall el meskemiu e a rechad er a media me a lengar er ngii a kora kermiu el kirel aika el tekoi el mla medung, e bai kuk mo ker me de. Me a rengud el meskau a Vice President el mla mei, ouchais aika el kmal betok el meang el chais. Ouchais, omdibus ak le intentionally ki put er ngii el uasei ngar er a remote control el kede ngar er a Taiwan, a President a ngar er a Ruk e kom mo er tia el beluu, me a ochotii el uasei ng mla mo ungil. Me tia kid ng betok a kerik me a le bai di ngar er a ulaol e bai di bo mongel through whatever, ngike el ta er kemiu el mo oruet er sei kid el ongel. Me a kot e ng kora advice er sel tekoi er a hacking er a record er a immigration. Se ng diak el sebechel el mo bleketakl el uasei ngera el record a mle hack, ngel whoever el silul aikei, milkera el ng kora telkib el serious el tekoi a lsekum, me ng kora di, a news a di uasei oi, ng kongei a chief el uasei ng mle hack, e ng di ngera me a ngera el record a miltemall, e mekerang, e tia ng diak el crime el kired el mo er ngii a kmal mesisiich el oureor, e ng telkib el serious e ng locha ketengel el taem el uaisei kid e di bo medengei a Vice el uasei sei kid el taem er a temel a hacking, e sei kid e sei a mle temel a ngike el broken tooth el mla er tiang. Ak kumes aike el timeline e ngike el merael er a April 25, e sei kid el period el around sei kid e ngii a mle hack me ng diak kudengei el uasei ng kele ungil el mo mes ngike kid me a rechedal me tirke el kuk sechelil ngar er a Belau el uasei kele ngii a involve er tiang. E dirrek el ngar er ngii a sel report er a immigration er ngike el bechil, el tirka aike el kldei el passport el ulab el kakerous a date er a birth date er ngii, me ng merael a investigation er ngii. Bechil a broken tooth, me sel a dirrek el ungil mo omes er ngii, me sel iat el uasei ng iat er ngii el ngar er a lulak er a drop off. Me ng oikei kid el me a rebulis e a lois a kirir el check aike el, tiang a kmal serious el case, a kumdasu tia el case er a broken tooth a kot el transnational crime case el, me ng authority el bai sebechir el contact er a Interpol me a lechub e ng, you know, bulis er a Macau me a Hong Kong el kirel a lsekum ng sebechel, ng di lsekum ng kuk mla mo choit e ongerung e tia e kora ka e Director Ismael. Se er a sel case er a ngike el Mike Tamana, tirke el PDA er a Huriping, tirke el counterpart er kemiu, a se te mle contact er kemiu se er a sel happen sel case, me they were in contact with you. Kumes a official record er a government er a Huriping me a government er kid e ng bo el uaisei. Me ng ngar er ngii a ureor el kirel sel statement er a Mister Tamana a se ng dirrek el oles, dirrek a Huriping, a ngilai aike el klalo el msa er a night before, el me a locha er a pocket er ngii, te me melim a rrom, e ng mera skojo er a pocket er a jacket er ngii, di el uasei ng mo er a chad er a Huriping el Ronald Angklel, e mo meet er ngii a skojo. E ng kirel di sel ngar tiang er a 2017 el orael, e ng a source er kemam a uasei ng dirrek el involve er a mekngit el kar. Ng ngar er ngii a demal meketall el ngar tiang me a odal el oureor er a West. Me ng ko se uaisei kid el, tia kid el case, ng diak el sebechiu el look into it, le ng ngka kid el Mike Tamana a mle test er ngii el mle negative, sel test er ngii er a rebulis er a Huriping, me, of course, ng both ng ouchais er ngak, Tia kid el tekoi a ouchais er a lawyer er ngii er a Huriping el uasei, ng diak el kloklel. Me ng uasei, ngak a kmal kebelung el olab aika el klalo el kloklek el olab mo soiseb a skojo e mla CI er a kngar er a Belau. CI er kemiu. Sei kid me ak kuk di uasei ka mo look into it. E merekong e di kbeskau tia kid el kuk tekoi er a drugs. Se er a 2015, sel start tia el kmal mo klou el omuchel a obis er kau. Me ng ungil a ikel record el mlo olecholt el kumdasu ng up to 2017 me a 18, ng ngar er ngii a 23, 20 some case a ikel mla mo merek, e ng ngar er ngii a ikel mle pending el kmal betok el active el investigation. A kumdasu a ochur a mlo ngar er a kmeed el dart. Chelechang e mo er ngii a ikel case, sel mle klou el case el bankrupt er ngii sel tirke el buik el ousbech er a rengalek. Se ta er a mle klou el case. Chelechang e kora mo olak el mei er chelechang. Ng di se er a ongeua el buil e ng 3 weeks in a row el arrest er a Mike Teman er a Huriping er a one weekend. One week later, te arrest ngike el redil el olab aika el klalo el ngalek er a Belau. E kmeed el 2 weeks later, e te arrest er tirke el teua el redil. O, me a ldimukl er tirke el teru el redil er a Huriping. E last week, e sei kid sel tekoi el uasei ng ngar er ngii ngike el ta er a rengalek el mle soiseb el olab aike el 18 grams, ng kuk mla er a Guam el mei. Me ngike el ta er a ngalek a dirrek el mla tuobed el uasei ng dirrek el mla er a Guam el mei. Me aika ngar er a oles el mei, me aika ngar er a Guam. Sel domes er a 2017 el mei, e domes aika kid el kuk, e ng locha bai kmal mla mo klou a drugs er chelechang, a lsekum tirka kid a mla mudechem, e ng kuk tela er tir a dimlak, dirkak el mudechem. Me ak uasei omes er ngii, sebeched el sebechem el kongei el uasei ng tiang a mla reach er a point er a uaisei el klou el kora er ngii a Director Alonso er a uasei tia el ikel Family Protection Act a mla mo ngmasech. Sebeched el uasei a drugs a mla mo ngmasech, mla mo betok. Me ng a lsekum ng kau me a lechub a Vice President a omes e ng Vice President a ta el ngar er ngii a chelitechut er a ureor, ng chelitechut er a llach, ng chelitechut er a lechub ng aika kuk kmal betok el mera el mei me dikea sebeched, le ng ngar er a diall me a. Kam kora mo ochotii sei kid e ng tia mle klou el problem. Ka me kot e ba kungei er sel tekoi er a immigration e. Sei kid el, oi, ngar er ngii sel chief er a immigration er a recently ng mle ua lulengedecheduch el uasei sometime er a last year. Diak sal remember, se ng last year a lechub e ng beginning er a chelecha el rak. O, e ngii a mla er ngii sei kid el hugging er a ikel record er a immigration. Me ak medengei el kom kmal mereched el uasei tiang a sel taem er a lengar tiang a broken tooth, ng mekerang me ng di diak kudengei el uasei ngera connection er a ikel teblong. Ng di bechered, ki mla chedecheduch er ngii el obengkel a chief er a immigration, me bai bo kulengit er ngii el uasei bo lungil address er ngii el mer kemiu a rechad er a media. A tang, le ng sei kid a dilubech, e ng di assurance el mer ngak a uasei ng dirkak a lmuut el happen, a mla correct er a system er tir, me ng mla mo diak a lmuut el happen el me lmuut er chelecha el sils, ng di e bai bo lluut el mo address er ngii el mo ungil e. E bai a kumes a ikel teblo er a ker a melutk el kirel a taman, me ngka kid el, tia kid el kuk kora issue er a tekoi er a drugs er a beluu er a Belau, bai nguu msa director er a NEA me le kora mo address a ikei. Sel ker el kirel a Mister Taman el ngar er a oles. Kemam a dirk ngar er a build er sel relationship me a trust er a delongeled kid me a law enforcement er a oles. Me ng diak a kmal confidential el kim share el mo er tir me tir el mer kemam. Di ki share a intelligence el kmo se te a trouble el ngar er aika kid el ureor. Me ng diak el di el chimo el chad a kim discuss er ngii. E sel case el kuk ngar er a oles a dirkak a ta el mo iuul el mei, e dirkak a information el kmo se mei me kuk mesa er a side er a Belau. Okay? Di ng yes, aki kadedu er a everyday threat. E tilechal e summation el kmo se a Aika el betok el interceptions er a airport a lechub e ng aika el borders el mle er a Belau el kora olecholt er a trend el kmo se ng ua ngerang. Aki mla ouchais er a ikel bek el yearly report el kmo se ng ngar er ngii ikel high peak seasons el mo klou a attempt el olsiseb er ngii el mei er a beluu. E ng ngar er a ikel beluu el rengeleked a ngar er ngii. Ng diak el always el beches el chad er a ngodech el beluu a oba el mei. Ng ngar er ngii a connection el mo er a kmo ng techall el ngeleked el ngar er a kmo ng ker a oles me a Guam me a Merikel. E a kakerous er a 2015, 16, 17, me a 18 el mei er chelecha el taem, a chais er a oles a meth a mle ngar er a $60 to $100 a 1 gram. Sei kid el osisiu el gram a mnguu el mei, e ke, ak made el several hundred percent a return er kau le ng Belau a anywhere between $800 to $2,000 a cheral sei kid el osisiu el gram. E le kede bai mla mo omes er a Guam me a Merikel el telkib el klou a attempt er tir el olsiseb er ngii le aki mla metik er ngii el kmo se a cheral a gram er a Merikel a mla olenganget el mo ngar er a 30 to about $100. And even cheaper a lsekum kom mechar a lmuut el klou. One el eight ball, which is about 28 grams, is about $15 a gram el ngar er a Merikel. Me a uchul me ng kmeed el ngii di el techall ngar er ngii a $20 er a chisel a boktingel a sebechel mechar a ikang e merekong e traffic er ngii e melai er sel medal a ududel and then some. Me ng sei a ta er a klou el challenge. As far as it being a conspiracy el olsiseb er ngii el mei er a Belau, ng mla mo diak el ua ngar er a mong el tirke el di well to do a ngar er a ikang. Kmeed el anybody el ngar er ngii a ududel a sebechel. E aika el beluu el dosaod er ngii a oles, Guam, me a Merikel. Aika el ngar er ngii a rechad er a Belau el kiei er ngii. Aki anticipate me se aika el bebil er a beluu er a Asia a di kmedung kuk mo start el threat el mei e le ng kede ngar er a ikel dirrek, aika kid a ikel connection. Ng diak a chad el ngar er a ikel beluu el dirkak a ta el ber a Belau e di el kiu el di ng. So, aika kid el trend a ki mo mes. Me ng, no, there's no specific el di one, ng mla mo, tia, aki dirk mla er a Australia el mei, a ta er a, aki mulsaod er ngii a trend a mla mo tia el rokui el Asia. A klalo a kmal mla mo betok, mla mo beot a cheral, e a rechad a di osiik a makit. A ldi ungil e kmo ng mo sei kid e lmuut el ngar er ngii a ker. E, Mister Uludong, diak kudengei el uase kom aware, ikel tia el NEA a melemolem el every year e ng submit a annual report er tir. Me ng aike el rokui el teletelel a urerir, me aike el meklungel a drugs el bla el seize, me a cases er tir me a rokui, a melemolem el submit a report er ngii er a bek el rak. O no, no, aike submit el mo er a, oi, me ng, a lsekum ng le kurrenges er a kerim e ua lak aware er aike kid, me ak kmo sei ke ngar er ngii el ki mo lolab, me ng sebechir el submit aike kid el kuk mei er kemiu el dirrek, me kom mo medengei a teletelel a urerir, me aike el kuk bla el seize el drugs, me a cases el merael me a rokui. In any case, tia el tekoi er a drugs, Mister Tellames, tiang a, it's a prevalent, tiang a di ngar er a bek el beluu er a beluulechad. A Merikel me ng te face er a klou el problem, me even me a ua Guam, me ng kid tia el kmal soad el omekoad er ngii er a chelsel a beluu er a Belau, e yet e ng dirrek el di ngar er ngii. Me ng it's a big challenge el mera el ousbech er a rebek el chad el rokui el mo involve er ngii, e kede Sel a Mister Vice President, tia question a kirel a tekoi er a drugs. E le ngii di sebechel el tilobed a news er a Mister Julio Kazuo. Because e ng mle plead el guilty, e ng mle exchange er ngii el nguu a lesser punishment. Me ng ngiluu a 15 years of probation, e nguu a 3 years imprisonment. E ngike el chad el ulebengkel el conspire e olsiseb sel drugs a milngubet er a kerrekeriil el ngii a ulebang el me soiseb er a uldurokl er ngii el mei er a beluu er a Belau. E le ng okiu tia kid el sentencing er a Kazuo, e ng ua el prosecutor a kilengei me ng plead guilty, e merekong e ng ua lesser charge. E dimlak lungil sel maximum el allowed under a law. Aike ng kom kongei me ng sebechel a prosecution el rullii sei el mo tomall a ureliu me sel position er a Belau me ng kirel tia el mo zero tolerance. Diak el sebeched el kongei a ua ikakid el tekoi, sel policy ng kirel ker. Me di ungil e kongei er tiang e. Ng uaisei, Mister Tellames, a policy er kid er a zero tolerance a dirkak el change el mei el lmuut er chelecha el sils. Me ng uaisei, e ng di kom dirrek el medengei el uasei, sel bo el case el ta el modars el mo er a obis er a AG, e ng tirkei kid a ngerechelir el file a charges, e prosecute, and then e te meruul aike kid el ua el kuk el plea agreement er a delongelir, me a dirrek el obis er a public defender, me a lechub e ng tirke el omtechei er tirka kid el defendants. Aki dirrek el mlo aware er a uriul el uase te mle make a plea agreement el kirel ngka kid el mo saod er ngii. Me ng yes, ng kuk ngak a telkib el disappointed le ng ak mla mengedecheduch el lmuut el ouchais el uase ngak a bai prefer er a case a lebo er a court el mo get tried, me a kuk mlo not guilty a chad e ng kuk mesubed a rengud el uase ng mlo not guilty. E ng di sel kuk di ngar er a, kuk di merael er a court a re AGs me a tirka kid el melubet a mo dmak e and then they make the plea agreements. Sei kid a telkib el ak mla meketeklii el mo er tirka el chad er a obis er a Attorney General me a rechedal, e ng di ng melemolem el ngar er ngii tia kid el longetmokl er ngii. E ngak a dirrek el kuk ngar er ngii a kekerei el background er ngak er a tekoi er a llach. Me ak understand el uase a rechad er a llach a kirir el kuk dirrek el ngar er ngii sel leeway er tir el kuk make a deals el obengterir a re defendants me a rechad er a llach er a remla mo tutakl. Me ng ngar er ngii sei kid el leeway er tir me a klisichir, e diak el kirek el kmal mo interfere er a urerel a case el ngar er medal a court. E ng di te ungil aware tia kid el policy er kid el uasei ng soad el mesisiich a tekoi er a prosecution er a tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Me ng ngar er ngii sei kid el se er a ki bo modengelii tia kid, e ng ua el kora ngar er ngii sel kora telkib el disappointment er kid el kuk kirel a ua tia kid el teletael el dilubech. Me ak dulii sei e ng di dirrek el ta er a chais el diak kudengei el uase kom aware er ngii a rechad er a media. Recently ng kuk mla er ngii a conviction er a ta er a rechad, me ng dirrek el kuk mla serve a 25 years er a tia kid el tekoi er a trafficking er a mekngit el kar. So, diak el beot el ureor. We have to be honest. E diak el beot el ureor, le ng meringel a urerir a rechad er a NEA sel lorael er a beluu el omdechem er a rechad el tir a meruul aika el telemall, aika el delengerenger. Me ng kmal meringel e klou el resources me a klou el temir a lousbech er ngii el kuk rullii a chimo el ureor, e merekong e kuk mo ioid el mo er a obis er a Attorney General, me ng dirrek el meringel el ureor a longetmokl er ngii er a obis er a AG. Aika el tekoi er a drugs, aika el kot el meringel el case er aika el rokui el criminal cases, except er aika el kora cyber crime el dirrek el domes e kede mla chelebangel me a rokui. Ng diak el beot el ureor me ng sei kid ng ak medengei el kuk ngar er ngii a ikel kuk bo el consider er tirka el oltutakl, e ng di te ungil aware tia kid el kuk policy er kid el uasei ng soad a, kede soad a rechad el mo tutakl e bo el serve a ikel appropriate el klebesengel aika kid el tekoi er a mekngit el kar er a beluu er a Belau. Sel a, Mister Vice President, el mla uaisei er tiang e. Ng diak el sebechem kau me a Director a Aguon el kora kmal ochotii a definition me a lechub e ng belkul sel trafficking. Le se ng di ta el sei kid el mutaut er ngii a chad e ng sebechel nguu a 25 years. Bo lak a confusion a rechad er a beluu el kirel a rechad el mo tutakl el kirel a drugs. Me kot e kede dolechii sel lolekoi er ngii a Vice President e Minister of Justice. Kemam el ngar er a NEA a kmal oldubech er tia kid el zero tolerance, le sei a kos er sel number one el deterrence, lak lebong. Di aika el mla merek el rak el ki mo oureor, e aika el case er kemam el mo er a court, diak el guarantee el kmo se ng mo er ngii a conviction, me ng ngar er ngii a taem el mo toss up, so a moktek a conviction. Me ng alta ng mle plea, di at the end of the day, ng ungil a rengmam le ng mle ngar er ngii a conviction. E tirka te osisiu me a rebek el criminals. They're not just gonna do it one time. Te locha mo lmuut. Me sel record er ngii el blechoel a olengeseu er tia el torbengii tia el tekoi. El a trafficking a very simple. Sel intention er kau el nguu, and then ke nguu a telkib er ngii a lechub ke nguu el kuk odersii er a ta er a chad. Se trafficking. Le se promote er tia el distribution er tia el klalo. Either ke exchange er ngii el udoud a uchul, a lechub ke di nguu el mesa a chad, a lechub ke exchange er ngii el mo er a klalo, a lechub ng se diak el mereng sel ngar er a bdelum el intention er kau el nguu el omsa ta er a chad me ng mo melamech er ngii. Sei a kmal simple el definition of trafficking. Ta er a ungil el omesodel e Mister Tellames a uasei, sel rullii el mo kakerous ngii me a possession. A possession sel kuk di mo oba tia el klalo el moktek er kau, a klou a belkul sel moktek. A moktek er kau a di kobang le ng soam el kousbech er ngii er a usbechellel a bedengem, kau el chad, seikid e ke mo taut er a di possession. Le ng diak sel moktek er kau el oba el mo olterau er ngii me a lechub e ke oba el omsa a ta er a rechad. Seikid e ngii a kmal di keberul di mo beot a klebesengel er a tekoi er a llach er a beluu er a Belau. Vice President, e alek a mo meskak a piece el llach er a Huriping. Sel bla el violate er ngii a Mike Taman. Ng ngar er ngii a conspiracy, me a transport, me a trafficking. E le kumes a ikel el classification. E a transport me a trafficking a over a 5 grams, a non-bailable, diak el bail, sel bail, e life sentence. E a Huriping a kumdasu e ng worst case er a tekoi er a drugs, e they're taking action. E for your information, e Vice President, a llach, a lsekum ke mo lawyer, ke mo defense lawyer er a ikel drugs, e ke mo register er a obis er a President. Me a teru el chad a mle withdraw, le te medakt el mo register er a obis er a President. Serious, me ng, it's that serious, e. Ak uase mkelel ungil, mo kau me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a telkib el di kar tiang le ng, tiang a kmal, a kumdasu e ng kirel el mo er a enforcement er chelechang me a, well, sisiich el punishment. A bleketakl el ongtimam e meketeketang el ki mo olengit er ngii er aika el mla mo merek el rak. Sel tekoi er a bail, telkib el remuul a tekoi er a bail, el telkib el mo meringel er a beluu er a Belau, me lak di el beot er a rechad a kaitebetobed, di el get charged el kuk el tobed. Ongerung tia kid el lmuut el melisiich a belsel a possession. Le ng di ua ikel bla kdung el uasei a trafficking a already ng meringel a llechul, le ng automatic el 25 years. Me sei kid el possession a bai ki meketeketang el ki mo olengit er ngii el uasei me dekaingeseu e derellii tia kid el llechul a possession er a mekngit el kar el mo meringel. Le sel bo lemeringel e merekong e ngii a mo klou sei kid el deterrent impact er ngii. Me a rechad a mo mechelaol el mo soiseb er aika el tekoi. Well, tilechai, ng locha kired el mo dmak el chimo el beluu e olengit er a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau er kid el tir a meruul, tirka a meruul a llach, kemam a di oltaut aika el llach, e ngar er a law enforcement me aki medengei ikel merengelel a omerel, a doltaut aika el llach, e ng di a remeruul a llach a kuk ngar er a Olbiil er a Kelulau me sei kid a kuk oba klisiich er sei kid el tekoi. Sulang, Mister Vice President, e tiang a question el kirel a news el tilobed er a Island Times el kirel a interview el obengkel a Director Aguon, el mle confirm a chais el a news el tilobed el kmo se mla er ngii a chimo el redil el bla el intercept er ngii, me a drugs er ngii er a airport, e di mle one el redil e dimlak. A ngodech el dimlak el teru el redil, tirke el uldechemeterir er a airport e di mle one. Lulab a ikel over a, e merekong e, in addition to that, e ng kmo sei, ng di ng diak el sebechek el lmuut el mo ouchais a further information, le ng sebechel el mo tomellii tia el case. E chelecha el taem e ng diak el sebechiu el, e se director e ng diak el sebechiu el mesterir a rechad er a media me le ouchais me a rechad er a beluu el kmo ngka ng ua klungel techa el redil e mla er ker el mei. Me a lechub e ng mle ua ngerang a lobetech me tia klou me a rechad a bo el aware me a lekuk el ngar er ngii a kora lodengterir el sebechir el ngosukemiu a rechad er a beluu el ouchais el mer kemiu. At least, e beskemam a information a rechad a bo lodengei. Le already a lak mo ika, di kid a medengei el kmo ng already ng ta, ng ua ikel tekoi el melekoi el kmo kmal kekerei a beluad me aki protect er tia el investigation, ng di el metemall. Ng di already kede medengei el kmo ng ta ngakl. Ng di at least e ng ngar er kemiu el mei me kede mo mesubed er tia el chad er a beluu el kmo ng kan redil, klou el redil, ng grandmother, ng mla er a Guam, ng mla er a Huriping, ng mla er a Taiwan, ng mle smecher e mei el olab aika el drugs. Bo el kuk telkib el clear a rechad er a beluu. Ngera me ng diak el sebechel el mo telkib el detail aika el information. In addition to that, a chief of staff a ngar er ngii a comment er ngii el kmo sei, te rechad el officials er a custom me a NEA a ulureor er tiang e merekong e a ta er tir a leak a information el wrong el mo er a media. El ngike el official el mle leak aike el information, ng ngar er ngii a punishment el mo er ngii, le ng sebechel el ruin er sel whole case. Ng ngar er ngii a kora llach el sekum a chad a leak a information er a urerir a rebulis e merekong e te punish er tir, te discipline er tir, me a lechub e kom di mecherei me ng merael. Me a kot el uchul e di stress er tia kid el chimo el policy er kid er a tekoi er a fight er kid er a tekoi er a mekngit el kar. Ng diak a chad er a Belau, whether e ke ngar er a bab el chad el mo lmuut er a ngar er eou el chad el exempt er a investigation me a prosecution er a tekoi er a drugs. Ng soak el meketeklii sei kid el uasei a rokui el chad el tir a omtechei er a beluu er a Belau el involve a tekoi er a drugs a mo merael a investigation er tir. E sel bo lemerek a urerir e ng submit el mo er a AG, e tirkei a kuk make a decision er a prosecution me a lechub e ng mekerang. Sei kid a kired el meketeklii el chimo el policy el mer kid el bek el chad. Me ng uaisei kid, ng di tia kid el mo saod er ngii el tekoi. Tiang a aika el tekoi er a investigation e Mister Tellames a kmal sensitive el investigation. E sel uasei ng techa mle leak out er tia el tekoi el mer a media, kemam a mla kaumeeting le ng diak el uaisei kid a ureor er a NEA, tir a kirir el medengei el rokui el uasei ng sel lorael a investigation e ng diak a rechad el leak out a information el mo er a kmo ng techang. Me ng uaisei kid e me lmuut er chelecha el sils e ng dirk merael a investigation me ngka kid a director el sebechel el lmuut el mo okemekai el smaod aike el tekoi. Le sel bo lemerek a urerir e merekong el submit er ngii el mo er a obis er a AG, e ak bai uasei sei kid a locha bai most el appropriate el time el mla mo sebechel aika el information el tuobed el mer a media, me a rechad a mo sebechel el otobed er a newspaper me a ngerang. Ng di ua le ng merael a investigation, e ngak a mla kaumeeting el obengterir tirkang le ng sel tobed er a news e ng mo bother er ngak el tekoi. Me a kumekedong er tir el mei e merekong e okerker, e te ouchais a connection er ngii el kuk mo er a bebil er a rechad me a bebil er a ureor el merael. Me a ldu me te uasei hal le ng kmal aika klou el ureor a lta ng di omtechei me a chimo el chad, e ng di aika ngar er ngii a connection er ngii el mo er techa me a techa me a techang, me ng kiram el rullii a full investigation el mo merek, e ng mei aike el statement er a rebek el chad el rokui er a uchei er a kim process er tia, ki mo tobedii a report el nguu msa obis er a AG. Me aikei kid a, e uaisei kid me ng kid a kora di chad er a chimo el beluu el rokui me ng dirrek el mekngit er ngak a di ngar tiang e dulii a ngklel a chad el ngii a already a investigation a merael el kirel, e most likely a ngikei kid a mo subject er a criminal charges el merael mei. Ng di kede olengit er sei kid el kuk kora klou el reng er a rechad er a media el uasei me de kora msa techellel a rechad er a investigators me a redetectives er kid me le kudmeklii a ungil el urerir er a uchei er a bo el tobed aika el tekoi me ng sel bo el complete el tobed e ng diak a kora rumor me a lechub e ng kora allegation, ngerang ngklel, ngar er a chelsel a report er tir el me kaitebetobed. Sei kid a ki mo olengit er ngii, e a lsekum ng soam e director el lmuut el chad a bebil e please, go ahead. Oi, ngar er ngii a, kemam ngar er ngii a oath er kemam, me dirrek ngar er ngii a ethics. E ngar er ngii a llach el require me se ki follow er a rules me a llach er a ureor. It's misconduct. Ng diak el soam el share a ua kid el information. E sebechek el rule out el kmo se ng diak el customs, me a diak el police, me a diak el NEA, or tirke el involved er aika el investigation a mle ouchais aike el totally inaccurate. E a mle tekingek el mo er a media el kmo se ng di chimo el case a kim investigate er ngii er a airport. Diak el two, diak el more than one person, ng di chimo. Me ng se rule out el kmo se te ua ta el mle mengedecheduch. E a lsekum e sebechem el picture sel arrival area er kid, se kmal open. E counterproductive sel ki mo oureor sel ng, a ki di approach er a chad e te mla mo start a gossip el kmo se ngke ngerang me a ngerang. E a lsekum ng diak lengai a ungil information e te melib e oltobed, I don't know, sorry, attention, ng ngklel ng di. I can tell you kmo se ng dimlak el kemam, e a investigation a kmal dirk ungil merael, e like Vice President a dilu. Kemam a diak el soam el di premature e otobedii a ngklel a chad, le ng ngar er ngii a rights er ngii. Ng kirel mo bleketakl el kmo se ngera a kmal facts, and then ng mo er a AG e tir a lmuut el otuteklii, and then ng bleketakl el sebechel el otobedii er a media. Ng di before that, ng diak el sebechel el, like I said, ng ngar er ngii a ethics, ng ngar er ngii a oath of office el kim ngiluu, me ng ngar er ngii a llach me a rules el prevent a ua ikakid el premature el tomellii a, of course, kemam a diak ki mrurt er a gossip, a ki mrurt er a fact, e represent er a government, me ng ngar er ngii a process el kim follow er ngii. Sulang, ka bo, Vice. Ng di a kumes e ng mla mo 12, mla mo 11:30, mla mo ta el sikang me a tedobech el dengar tiang. Kom milekera e kmal oker a betok el ker el mo er a Minister er a Finance, ng mla nguu a temam. Mister Vice President, ng ngar er ngii a one el, oi, ka lebong. Ng ngar er ngii sel ta er a report el dirk tilobed, e kmo se kom mla identify sel body el biltik er ngii, sel body el biltik er ngii a bedengel ngike kid el redil el lulkodir e ng ulemeloi a sei, e mla me result er sel test. E kora di diak a arrest el mla mekedmokl, ng ua ngera ureor el kirel sei kid el case. Me dirrek el tilecha el tekoi a dirrek el ngar er a chimal a Director Aguon, e di me di kdu sesei el tekoi er a uchei er a lenguu a ulaol e kuk bo ledechelir. A identify er a chad el me a kuk sel ngii a kuk ua se ngka kid a doltelechakl er ngii el mla tomellii a telemall a kmal kakerous, e kakerous el tekoi. Me yes, a identity er a chad a bla el identify er ngii a re FBI el ulengeseu er kid. E ng di chelecha sel kuk next el dau er chelechang a uasei me ng techa ngike el ngii a mla mo telechakl el sebeched el charge er ngii el kirel a tia kid el kodellel ngka kid el redil. Sei kid er chelechang a meringel el tekoi. Le ng kirel ngar er ngii a ungil sioko, a ungil evidence el connect er a chad el mo er a tia kid el kodall. E ngii kung a mo sebechir a rechad er a Attorney General er kid el otuteklii a chad. Sei kid a meringel el teletael er chelecha el sils, me ng ka me denguu msa director er a NEA me le kuk el kora update er kid er sei kid el ureor. Oi, sulang a ungil ker, a case er chelecha el taem a ngar er a chimal a Attorney General. Me ng ngar er ngii a review el, e aki oumerang el kmo se ki mla omerek er a investigation. Me aki kede di mengiil er chelechang el kmo se mo ngar er a decision er tir. Sel a Director Aguon, a Vice President a kora ulechois a earlier el kmo se ng ngar er ngii a mla el sentence er ngii a kort el mo mla 25 years er a drugs. Ng di se me uaisei el kmo ng kanta. El a tia kid a mla mo public information, me ng sel a director el uaisei. Oi, I wish a media a mlo er a kort e nguu a copy er sel JGO el se di mle last 2 weeks, ngak a mle off island e rirenges er tia kid el, e ngka a ta er a buik el ki mlo er a, kede mlo er a trial. E mlo ungil a trial, mlo merek e a verdict a mle guilty er a one count el trafficking. Me ng mlo er ngii a sentencing date, e a sentence el tilobed a 25 years el mo mechesimer. Ngka el Karen Mabel, ngka ngar er ngii a lmuut el bebil er a ngklel e ng, oi, di please, direct er kemiu el mo nguu a copy er a JCO er a clerk of court, e ng kmal mo bleketakl me se ng techang e ngera facts e ua ngera sentencing er ngii. Me mesulang, Director Aguon, me mesulang, Mister Vice President, ke kora mla kot a tau, kom tirka el chedam. Me kulengit e di nguu msa Rolindam el ngar er ngii sel kora ulebongel el tengetengel tia el program er kid, me di bo el announce aika kid el kuk kora mo sils er tir, e merekong e ta. Kmal mesulang e Vice President e uaisei, ng di ngar er ngii a retede el chad er chelecha el sils el special er tir, me ak mo kedong e ngklel a Sellol Ngirmekur, Ngaraard Elementary School, Ferlin Metobed er a Beliliou Elementary School, me a Bolton Tongol el ngar er a obis er a immigration. Ng kmal mekeld e ungil happy birthday el mo er tirke kid el tedei el chedad el oureor er a government el kuk ousobir er chelecha el sils. Ng di mle tirke kid el tedei, Vice President, kmal mesulang. Okay. Ng mla mo ungil a dongsimer, me a le uaisei kede kmal mla mo kemanget er tia el press conference er kid, ng di ng ungil e ng aika meklou a ultutelel el tekoi el dosaod me le kuk bo lsebechir a rechad er a beluu el mo medengei. Di uchei er a close e di kuuchais el uasei a Ministry er a Education a ngar er ngii a klou el conference er tir er a next week. Se sel annual conference er tir el rokui el sensei a mo kldibel e kuk kaumeeting el kuk kirel a beches el school year. Me di dousbech er tia el techall e doureng er a ungil conference er tir tia el mera el mei el Sunday. E sola e di me a ulebongel e kemiu a rechad er a media, me di kureng a suliu el kirel chelecha el kuk, chelecha el week, e de dolemolem el kuk mereng er a kora ua safe el trip er a daitorio er kid el lmuut el ngar er a mei er a beluu er a Belau. E kemam a dirrek el ultuil er kemiu a rechad er a media el dirrek el olengeseu el kuk pour out a information er a government me a ureor el longetmokl a government. E me ng somam a le tia kid a ngar er a transparent el government me ng uaisei kid. Engdi again ng ngar er ngii a ikei kid el bebil er a ureor el especially tirka el ngar er a ika el criminal investigation el uasei el kora melemolem el ngar er ngii sei kid el kora telkib el teletelel a ureor el longetmokl er ngii el mo sel longetmokl a ureor el ko el mocha merek e merekong e tir a mo sebechir el otobed el mer kemiu me ng sei kid a ki di mo olengit er ngii. E me ng again, kom kmal mesaul el kuk mo sebeched el kuk mo kldibel er chelecha el Sunday e kuk kudmeklii tia el press conference er kid me a next week. Thank you.